boys? Anhapot, Dainin maraot sa paghapot. dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang taon-taon lang po magkakahoronta ang General Manager kan LCWD sa pagi po ni General Manager Rico Salazar. Inutunta po ng concern sa tubig sa Legazpi City, Tagarode. Dakulpan din nagkarigos ngunyan. Dahil lang po sa kakulangan tabi nin tubig na nag-abot kasubanggi pa eh. Yung tubig sa nagkape ng area kan Legazpi. Pero bago po yan, ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud as in proteksyon kang atay, yan po may Silimarin na halis herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaya. May bisyo man wala, mahilig ka man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Kaurunan tapos si General Manager Rico Salazar, mga tugang ta i-clarify tayo ng problema ta sa tubig, ano? Ngunyan tabingal daw, nagapun sa kuya kasubago, habang nag-newscast si, ay nako, busy, ha? Habang nag-newscast si Mar at saka si Jasmine, nagapun si GM Rico ta. Pig-text ko siya na mga 6:30, kay puan kaya kipaliwanag kang publiko ta, ang aram ko duman sa post ninda, dapat kasubangging 6 o'clock ma-restore na tabi ang serbisyo kan tubig. But I do not know kung ano nangyari ta nag-aga mga tugang na daing tubig ano kasubanggi hanggang ngunya na aga. Yan ang reklamo kan sa tuya tabi ng mga kababayan sa Legazpi City. Nako, sandali lang, gari-karakol ka nag-upload kay GM Rico tabi para ma-clarify ta nagkaperang issue ngunyan. Halos gabos na area, Legazpi Port, digdi po sa Albay District. Kadakol, kan concern tabi sa tubig dyan sa may Aeroville, Buda iba pa na mga areas. As in zero talaga GM Rico, maray na aga po. Maray na aga po, Sir Henry. Yeah, opo. Good morning tabi GM. Salamat po na maray sa oras mo sa DCGB. Dakulong kaya sa ko nagte-text regarding sa tubig. Ano po ang status ngunyang kang water supply ta po sa Legazpi? Go ahead tabi GM, you're on the air. Maray na aga po sa gabos ng mga naginan niyo kunyan. Salamat Sir Henry sa pagkausan sa mga oportunidad. Nagkaigo po ki low pressure or no water sa kabuuan kang Legazpi. Pun kaso hapon, alas 6 hanggang alas 6 nyo na agad. Na-restore po ang PhilHydro. Pag-energize nila kan facility nila, mga 5:50 na po. Okay. Aga, as scheduled. Kaya lang po, may preventive maintenance pa po. Tapos nag-build up na lang po. So tubig. Ali sa Sainda, dahil po sa diit ang pagluwas ng tubig. Dahil man po minatutulos naman sa mga 4 hours po ganyan bago makaabot naman sa Albay. Pero nagkikibo man po kami flushing operation mga sa iba't ibang particle Legazpi para po ma-restore so normal na supply kan tubig. Opo. Initong gulinda kan PhilHydro, yun po ang pag-ayos ng electrical system nila. As in, dakon na electrical component ang sa indang tigpalitan. Sininannounce ko po ini sa Facebook as in sa iba. Opo. Pwede nung ganito na paraan na ma-inform sa tao. Kaya ang kadakol mong gawin po ang di nakakaaral. Kaya expect na po na baka magkatubig sa Albay halimbawa as in sa paduduman sa may dulukan Legazpi, paduduman sa Pula-Pula ay
Tula-tula hanggang sa Victory Village sa Sinibapa, Opo. napaka-ma-restore ang tubig in about 3 to 4 hours. Oo. Sa Masbate po po yan. Okay. Sinabay niyo naman po din sa 12-inch diameter transmission na looping, nagpigigidromedic sa tugtong. As in, bago pa man mag-restore sinda, naayos na kasubanggi. Opo. GM, Kaya GM. ito pigsabay, pati po sa puting daga, dahil aram nila, mawaraan man sila kitubig, sinabay nila po sa pagdito. Yeah, opo. Opo, GM, At iba pang opo, pasensya na po Sir, masingit lang po ako while you are explaining. Kasi ano po ang kausa kang pagkawara kang tubig? Ano ang rason? Philhydro ba? O ano tabang nangyari talaga? So, Philhydro po, nagkaigwa ki preventive maintenance. Preventive maintenance. Manungod sa indang mga electrical components kan sa indang facility. Opo. Dahil po duman, inanap ni na matapos sinda, natapos man po sinda kasi bago nga nasa is. Pero ang pag-build up po kan tubig, medyo haloy. Kasi sinasabayan mo po yung flashing, kasi sigurado po sa mga malabog yan. Na brown po. Actually po, so nagruluwas na inot brown na sa mga people flash me. And pagkatapos po kaya, na-clear na lang po yan. Yeah, opo. In about a few hours. Opo. Tama po ba, Jim, ang timing na nag-anticipate kita sa pag-abot kang bagyo? Arog bang kan preventive maintenance na ginibo kang Philhydro? Garo alanganin tabi? Ang ano po kaya, na-schedule po yun ano yun na. Okay. Kaya lang, kami napaaran muna po sa Muya. Tapos, kan 23 ninda dapat gibuhon. Opo. So, advice with 24, takaning karabay na sa iba, so pati sa Muya, na mga inudok na mga tubo. Oo. Kaya po, na-adjust sa 24. I see. Kaya lang po, kapag announce sa may bagyo, nakaset na po. Sa mga tauhan ninda na nag-arabot, dahil po, diniretso na po yan. Kaya parang po na kung nilan daw mararestore, gusto sabihin, sa panahon kan Biyernes, magkakaigwa na po kitubig. Yeah. Opo, kuta na ta. Ngunyan pa sa nakaning aldaw, ang tao nagupo nang magtipon kitubig. No? Kaya lang yung nito, nagkakirikigan ka subang gina. Dahil man na ibalik tulos, kaya until now, naghahalat sila kan tubig tabi kung paano rin mabalik o kung ano nangyari. Yun po. Ay, in about a few hours po, mararestore na po yan. Ako po minagat kidispensa. Today nila nabawi. So, o ma-reschedule. Dati nang nakaschedule. Dahil bago po kami nag-schedule kayan, iguro na si consultation as in approval. Tapos kan napag-agrihan sa date, diniretso na po ninda sa indang pag-maintain kan sa indang facility pag-igwa ki preventive maintenance. I see. Pero i-assure ko man po na today, magkakaigwa po bago po siguro mag 12 o'clock ang kadaklan kan areas kan Legazpi. Oo. So bago mag-12, expected po na may tubig. Pero pag abot kang tubig ka ang tabi, GM, gero, di ba? Normally, dahil po pwedeng konsumuhon tulos yan. Tamalabog yan. Sigabalo mi po na duman pa lang sa mga flashing points ni malinig na. Tanganin pong pag-abot sa mga distribution lines, bako na gano'n kanabog ang tubig. I see. So, sa ngunyan po, talagang sunod luluwas, brown talaga. Kaya din mo na magbukas. Opo. Ng mga grupo. Siguro 12 o'clock, pwede na sila magbukas yung sa ibang grupo. I see. Okay. So ano po ang... Sir Henry. Po. GM, ano po, aside from that, ano so pigigibo pang pagi mo niyang kang water district para... Although, pag may disaster, deta aram kung what happened po talaga, lalo na pag nag-flash floods yan sa mga areas na ano yan, igwaki sources ng tubig ang LCW, di ba ang Philhydro. Ano po ang mga paghahanda mo niyan tabi GM para sa publiko, lalo na yung pag-abot tabi ni Typhoon ano yan, ni Opong? So sa muyang team po, may nakatalaga na po na yun po ang nagre-reparo kang gabot sa facilities, lalo na pagka nagkakaigwa ki brownout, kay puhan mo paandang tulos
ang mga generators. Opo. As in, pinureparo din po ninda, so posibleng damage na mangyari sa satuyang mga pasilidad. Igwa na po kaming team na nakahanda dyan. Ang PhilHydro, igwa man po sila sa kung kaipuhan na magkaigwa kay adjustment, lalong lalo na ang yawa rin na pinagakuhaan nila, kuminsan mina-brown talagang maray, kaipuhan po, mas efficient sa indang water clarifier. So clarifier ninda. Yeah. So may mga adjustments man po silang pigigibo kung kinakaipuhan. Naka-standby po sila. Pangtulo po, sa muya pong siguro man na so sa muya mga water sources na day nagakuha sa open source, gusto sabihin yawa, as in ipapang mga river channels, mas eficiente ang pag-draw tubig sa mga wells. Ang kani po makatabang kung sakali pong bumaba ang supply na ali sa PhilHydro. Pero dahil pa man po nangyayari Opo. na disrupt, na sobrang epekto sa kanbagyo sa supply kan tubig, except kung buwang pipe burst. Sa ngunyan po, kaya po kami nag-looping naman sa bugtong, na so aling mabinit, naraot man po kang kusog kang tubig na may kasabi ni na mga gapo gayon na dugo. So sa mabinit na line, naayos nila po bago pa man matapos ini preventive maintenance. Tapos sulupin niyo po na dito sa bugtong, imbis na magsalat sa baga po sa Ligasto, igwa pong pigapod sa ng kabit na loop. Opo. Kasi sabihin, pwedeng tarahon sa tubig pa duman sa pawa. Salita sa San Joaquin, kung sakali man kinakaitwan mag-divert yung tubig, ali digdi sa mabinit. Yan ang mga measures na yan, pinag-igipon ina-anticiparan niyo po kaya na sa mga masunod na panahon kung maray ang supply kan PhilHydro, padumang sa didosin ng tubo, padumang sa Buragis, ay pwede mong i-augment digdi sa paduman sa pawa, sa Mauyan, Dita, San Joaquin, nahalik sa mabinit. Sa pirmi po dyan, nagkukulang itubig. Halik sa bunga. So, duman man po sa Puting Daga, naglag po kami si bagong depress na tubo. Tangani pong magkusog suppression ninda. Talang kauso sa indang area. Sa ipuan maninda, kimas maray na o reliable na supply. Yung in-update pa sa mga tao sa may Gibara, asin sa barangay 16, sa dahil. So, kinakaikuan niyo pong salidahan. So, sa na tubo, ginibumi na pong mas nakula. I see, okay. So, yan po sa mga pigsarabay ng gibuhon. Kaya matapos na po sa side kang Legazpi City Water District. Tapos sa PhilHydro naman, bit na nag-build up ang tubig. Kang capacity ninda para ma-supplyan ang buong Legazpi. Flushing na po kami, kasubag pang mga alas 6, nagpupuo na po kami mag-flushing. Opo. GM, sa madaling sabi po, tapos na ang maintenance, preventive maintenance kan PhilHydro? Nagitipon na lang kitubig para i-supply sa mga linya po niya to? Iyo po, tapos na po sa PMS, preventive maintenance. Ayaw na po kita sa pag-conduct flushing, para po na mas maging maray ang quality ng tubig na maabot sa mga service lines. I see. Sabi mo before 12, meaning medyo tod po na maka-build up nin sufficient water supply para po i-supply sa satuyang mga main pipes, GM? Iyo po. Paano nito-travel pa po sa tubig, alit naman sa inda, tapos nito-flashing pa po, hanggang ma-restore sa normal distribution, ang normal distribution ng water supply. I see. Okay. Opo. Okay. Siguro maiinot sa bugtong, magkasay ng tubig, tapos masunod ko yan, digdi na sa may Washington Drive, tapos maabot po sa barangay 16. Opo. Siringman sa Albay, maiinot po sa EMs, mauod ka ng barangay 24. Arang po kaya ng pwedeng mahiling ka mga tao. So, i-advise po kung matipong kitubig, yung hinahapon na bang ginasa na po kitubig. Iyo po, oo. So, halos buong urban areas po, GM, warang supply, umaluya ang supply ng tubig mo niyan? Barangays 1 to 41, barangays 57 to 59. So, halos ka po sa Central Business District,
warang tubig. Ayan, okay. Kaya Okay. nakaaging 12 hours. Oh, di ngunyan sa naglaog sa opisina, pwedeng iba ang parong GM. Yan po ang bigya. Ano? Siguro naman po na dahil masyadong magkaigwa kita kulang epekto sa quality ng tubig. Iya po, okay. GM, salamat. Unless po na may pangapudan ka sa publiko tabi, lalo na sa mga consumers kang LCWD. Go ahead, please. Sa libos po tabing mga consumidores kang Legazpi City Water District, minagat po ang idispensa por dahil ta so ibadaad ay nailin so advisory ni asin siguro sa ibang paagi pa maanap kami si paraan na mapaabot sa Indo. Opo. Na bako through Facebook lang, hindi sa radio stations asin sa iba pang mga paagi para mas nakakaaram kamo kan mga nangyayari sa Legazpi City Water District. Pangduwa po, minagad man po ako ki 3-4 na oras pa tanganit po makaabot asin maging normal ang tubig dahil nag-conduct pa po kaming flushing operations after kang preventive maintenance Opo. ng PhilHydro. Opo, okay. So slow build up po yan tanganing day mag-burst ang tubo. Pero sisiguro naman po na sa flushing sasabay ni tanganing na maging mas marami ang quality ng tubig. Opo, So opo. maraming salamat po sa gabos na nagtyaga na mag halat as in sa indong suporta sa Legazpi City Water District. Opo, opo. Tama ito, GM, napag-isip po, baka pwedeng sa mga radio stations mapadarahan ki communication apera sa Facebook. Di kami mandigdi, may re-repost mi man na sa Facebook mi, mas mahiwas pa ang dissemination tatabi sa masunod na mga aldaw. Ito, Tabi. Opo. Salamat po sa Sir Henry. Sure, Thank opo. you very much. Thank you, GM. Salamat Pasensya na po. po sa Ingat ka mo. naging- Ingat ka mo, tabi. Alright. Salamat po. Mga tugang General Manager Rico Salazar, kang Legazpi City Water District, sa nagkapira niya itong hapot ko niya na pagkaaga. Iyang pigsasab. Inhale, exhale. May maabot tabing bagyo. Kung sabi ni GM Rico, naka-schedule na databi. Manong Rick, maray hapon. Good morning, Manong Rick. Good morning. Yeah, opo. Sige Manong po. Henry, relax. Dahil pangani. Dahil may... Ampuin ko may ta. re- Sorry po. Oh. Sorry sa mga taga PhilHydro. Sorry, I'm very sorry. Pero, ampuin ko ta. Maabot. Siguro nang tada bagbalik ka sa apon pa. 1 week before na may maabot na bagyo. Iyo ka ta. Di ba ha? O di paano pagka nayaon na, nakalubong na? Di mo Iyo. naman bulnot yan. Di ba? Oh, anyway, sige. Ano tabi ang... Nag-upload ko ta ako. Ta may rejoinder ako naman sa Water District. Okay. Inibagang Gogon Elementary School. Puro perming pigagamit na evacuation site, Okay. evacuation center. Ma-request ko kita na hilingon kang Water District na siguro doon ay guwang tubig kabi duman. Opo. Tayong kaso gagamiton, at least ready siya. Okay. Sige. Opo. Ano ang mga... Gogon. Gogon Central School. So duman sa may, duman sa may, sa inutang kang Redemptorist. Iyo. Ano pang school tabi nagagamiton sa evacuation sa Legazpi? Kung may ideya ka, GM? GM. Manong Rick. Si Manay Ladi, si Engineer Sige, Ladi, kayo sige, na makakataram. Yeah, Pero okay. naramdaman ko lang ito kasi bago. Yeah. And then, secondly, Manong Henry, so, man tabi, so alay ko, kang pagpamiting takang PDRRMC, nag-promesa sinda na sa publiko itong numero kung saan pwede maka-upload sa inda in kaso may mga emerhensya. So itong talagang yako na may masimbag, wala may ma-responde. Kadakla na bes, nagre-ring lang, dahil kami nag-responde. So, sabi mi, bago kahapon, tapos ngunyang kota, itaram ninda. So talagang maapudan na numero na igwang siguradong tao. No rin da itatara mo niya na aldaw? Ngunya, nagtuga sinda ngunya na aldaw nagtaram sinda. Sempo itataram Tapos, Manong Rick kaysa itataram sa Sa publiko. media, tabi, sa media, i-announce sa media. Okay. Sige. Tapos, pang tulo tabi Manong Henry concern, so,
So, Bankers Association, dahil naka-attend kayo itong pagpa-meeting, kung pwede ma-assure ninda na may malaog ining ATM tabi ninda. Iyo, dapat lang kung brown Sigurado, out. siyempre, mabarakal sa mga tao. Iyo May man. backup genset man yan, Manong Henry. May mga contingency man yan. Okay. Ang importante, basta may laog. sigurado nila, may laog, Diba? tabi May niyo laog. po. Dapat Takanin kay magkaigwa ki ano po gani pila na grabe kung inkaso iyo baga. na Iyo baga. harap kayan. Si Opo, sayang sabi. aba, President na pig-imbitaran tabi nindo, tapaduman ang kudang mo niya na aga. Lingaw, bagaro babae na ta dati baga si Kwan si Dati Ayan. si So, Veterans Ayan Bank, na- di ba? Garo so dati, so ano ni Dorothy, so Agong. Yeah. Oo, dati. Gariba. Iyo, sige. Pahanap ko na lang Garo doon. babae na ngun yan babae ng Dapat mananggad, may opo. assurance na may Opo. mga laog yan, na maski magbagyo man halimbawa, may generator yan, pwede mag-withdraw ang mga tao. Iyo tabi, Diba? lalo na kay Puan yan masyado. Yeah, correct. Babakalon ko man. Correct, Iwan oo. sa na muna tabi manang Sige. Enrita, magpapakita kang ibabang preparasyones Okay, sa opo. apps mo tabi. Salamat. Yeah. Okay, thank you so much, Manong Rick, sa update regarding po dyan sa concerns natin para po sa disaster preparation kan sa tuyang probinsya. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, obserbaran ta daw tabi kung... Actually, pag bagyo po kaya, pag naputol ang kuryente, di naman ma-restore yan. Halimbawa ngayon nagpaparos, naputol ang kuryente, di naman po i-restore yan. Ang gigibuhon kaan, ikakat ang linya, lalo na kung halangkaw ang tubig, para po dahil kimadiskwado, dahil na ikinakukuryente. Ang challenge dyan, after kan typhoon, gura no kahangdang aleko, para mga tugang sa restoration kan kuryente. Iyan ang pinakahapot dyan. Ta ining 100 plus na kusog kan paros, tabi, kaya ang tumumbaki poste na mga maluya, na mga lapa-lapa na asinibapa. Ang hapot, handa kita para dyan. Bagagamit ta na gayod, so 10 pesos na buffer fund o stocks natin para po sa electricity restoration sa maabot na aldaw. Sana po dahil kita magulpi kan bagyo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Si Joshua Dino, kay ba si Mayor Vic Perete Candaraga. Joshua, good morning. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Diba ko si Mayor Vic Perete Candaraga Albay, tabi VP Henry. Pinag-inspeksyon mo niya na pagkaga ang repacking kan mga bagas, preparasyon tabi VP Henry, tanganin ng may mga konsumo, ang mga evacuees dahil ang saroan na munisipyo Candaraga sa prioridad na makapagpaibakwar mo niya na aldaw in preparasyon sa pagrani kaining si severe tropical storm Opong. Kalayo tabi Pedro Alcalde sa iba pang preparasyon and abiso sa mga residentes Candaraga Albay. Mayor tabi, si Pedro Candaraga. Mayor, good morning. Sir, good morning. Yeah, Mayor, good morning tabi. May Apo. mga barangay po na dapat i-evacuate ang lokal na gobyerno ngunyan na aldaw? Iyo, ini pong pinakadelikado araw doon bagay ning sa pamitisan kan ngayon, Mhm. sabi Sir Henry. Opo. Iyo na mga inutuntay, asin na rin mga flood prone area. Kaya, ang ngunyan tabi Sir Henry, ngunyan na alas 8, magkakay ko kami meeting sa mga opisyalis sa mga barangay. Mhm. Kaya, i-remind ta ang sa ng mga roles ngunyan na may kalamidad. Opo, oo. Mga more or less tabi, Mayor, pera katao ang estimated, families, ang estimate po na pwedeng i-evacuate tabi ngunyan aldaw. Hala dyan sa mga flood-prone Pag-uuran areas. ni tabi ngunyan dahil ko kumakatao ng datos kung Opo. pira. Opo. Aram sa baga, ini bagang rin sa pamitisan kang ngayon, ikaw nasindang mga sadiring harong, permanente correct. harong duman sa barangay Anislag. Iyo po, iyo Pero po. aram baga, aram pa para ba, kaya ini pipiriton ta sinda. Mm. Sa gusto ninda, sinabo ninda,
kay bukan mag-evacuate sila. I see, opo. Saan po, tabi, Mayor Dadarahon, yan ang mga i-evacuate na mga tao. Tapos siyempre, dapat bata bagyo ini, sumaray man na klaseng establishments tabi. Ikaw kita duman sa barangay asin islag. Asin, siyempre, sakul po kita di sa Banuaning talaga. I see. May nakahanda po kitang fundo para dyan, tabi, sa disaster operation ta, Mayor. Ay, kaya po. Igwa? Nabata kang inot baga. Okay. Anyway, so sa disaster, dahil man po itong hiroon, di ba? Sa ibang bagay. Ayun po, ayun para po. nang gadigdi. Ayun po. Kaya may budget allocation po kita para dyan. So meaning, Ayun po, ikaw kita sa... right po. Opo, so meaning po, Mayor, pag iyan uminabot na sa evacuation centers, igwa na kitang ayuda, ta sabi mo nagpaparipak na po diyan kamo? Eh po, in preparation po ini. Ano, tanganing di kita mabigla. Opo. Aaron talaga ang dalagang kang bagyo, medyo delikado. Yeah. Okay. Sige, Mayor, si Diyos pa po ang maantabay dyan sa Indo, sa tuyang special coverage kayan, mga sa aga, para maidarata sa publiko. Sana deki madiskwida, maging zero casualty kita ta. Yan bagang Bujaw area, di ba? Bujaw, ano yan? Ano ini? It's sa may... Banyadero. Matnog, Alcala area, di ba? Ulohayong Alcala, di ba? Kaya medyo ko diyan prone. Pati nga ng Salvacion, may mga area diyan na pigbabaha bagatabi paminsan, Mayor, di ba? Opo. Kaya yun ang katawan tisindang designation kung saan sila ma-evacuate. Pero sa ibang area po, Mayor, may mga barangay kamong dapat magka-evacuation mo yan? Yan na harayo sa Mayon Volcano? Opo. Medyo harayo po ang buong kasanta. I see, okay. Mayor, good luck tabi Salamaton tabi sa Endong Action para sa publiko. Salamat. Opo. Joshua. Thank you, Mayor. Alright, depende. Si Mayor Dictorete. Nagali na ako naman sa mga opisina kan MSWD o Buda Agriculture Office sa patuwang kan LGU mo niyan. So, daraga Municipal Police. So, in charge sa repacking depende. Nailin ko, may bagas. Buda may mga dilata na pinagpaparatos-patos na ko niyan. And nagsakat na ang alkalde sa opisina niya. Yeah. Magkaigwaning meeting sa mga barangay officials. And pagkatapos kan meeting, diretso na sa paglibot data ni Henry, pasiring sa Mayon Unit kan Daraga. Ano so nahili mong dilata na pigpapatos ngo niyan, pigripak? Sardinas. Sardinas? Sardinas Bagas. Bagas, may noodles? Dahil pa kung naling noodles. Tang sardinas kaya, sarong aldaw, medyo okay pa yan. Oo. Pag dinawang aldaw na, medyo may ang kulit mo kan, medyo nagtaga-kidit-kidit na. Tulong aldaw kaan, mapo ng gatol kaan, di sa may kuhan. Sa may kuhan. Sa may... Katawan. Okay. Dahil karaman lang. Yun man lang talaga yan ang dapat na emergency food for a disaster. Anyway, dahil man nahalo yan, madalian man sana yan. Kaya kung rin niya, yan importante, dahil nagutom, dahil napapasman tao. Di ba? Correct. Okay. Sige. May first wave, may second wave. Yeah, okay. Tama. Sabi Henry, at least nairit naman na magkakanigong preparasyon digdi sa Daragal Baita. Ang dangog ko sabi Henry, priority na makapag-preemptive evacuation man digdi sa Daragal, lalo na duman sa may Mayon Unit area. Yeah, okay. Alright. Like digdi sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report from Daraga. Alas 8:07 na po. DCGB, Baretang Bareta. Mga baretang pinag-urunan, mga baretang kontrobersiya, kasabay po si Jimmy na salita. Jim, good morning, Jim. Jimmy, naputol si Jimmy. O sige, sandali lang. Apudanta si Governor Rosalba ka lamang makauron tango niya na aga, digdi po sa tuyang programa for general information. Hello? Hello, VP. Yes, sir. Good morning. Good morning, Tabi. Opo. Regarding Tabi, sa preparations baga, okay. Ang bihira kung madangog Tabi sa preparations pagkarugan sa bagyo. Is yung community inventory ng fuel. Fuel inventory? Yes. Iyo, tama ka dyan. Kasi Tabi, remember na may posibilidad din yung mag-signal number 4. Yeah. And kung makusog ang uran, let's pray na sana makukman, we must consider na suway
So tinampo, halik duman sa Pasakaw to Yeah. Albay, Yeah. can be flooded. Tama. So Tama. pirang aldaw po matagal Mm. an existing inventory can fuel sa Oo. community. Yeah. Yun man Yan ang ano. po siguro ang dapat sarok pang i-include. Yeah. Okay. Opo, Ma- kasi kada planada damog tabaga sa mga evacuation. Pagkaon, tubig, Pero yung etc. post-event, Iyo. dakula po. Remember, pirang beses na kita nagkaigo kay mga gaya na Iyo baga. nakakargahan. Buda so gagamiton para sa dumalagan ang operasyon kay pang gasolina Yes. buda krudo. Iyo tabi. Yeah. Mm. Saro Okay. tabi siguro yun sa suggestion ko. Kung pwede, mag-inventory ang komunidad, pira ang existing fuel mo niyan, pira ang kaipuhan for this how many days. Opo. Tamang-tama migo apudan ko si gubngo niyan baka makauron ta. Suggest ta Iyo, iyan tabi. hilingon niya na concerns na anta. Naramdaman mo kato sa minaging bagyo although itong typhoon Riming, yon ako wala ko digdi. Nagabot ako the next day na. Iyo po. Pero talagang pirang simanang day kitang krudo di kitang gasolina, day nakakadalagan so kwan. So operasyon. Nagpapabakal ako kay ito, sa naga pa. Yeah, opo. Dako na ang daban epekto kasi kayan eh. Okay. Iyo man lang tabi. Okay. Good morning, VP. Sige, Migo. Salamaton. Alright, thank you Okay. so much. Alright. Side natin, tawagan natin si Governor Noel Rosal, no, para baka lamang makauron tango niya naga para sa General Advisory para po sa Tuya Gabos alas 8 Gs oras po sa BC. Ala. Governor, Yeah. good morning. Si Henry Tabi, Good onder morning, ka good morning. sa tuyang programa. Onder ka po ngunyan, Governor. Ay, Henry, good morning. Apo. Good morning. Yeah, apo. Good morning, Tabi, sa Gabos sa Parantabay. Apo. Gob, general information tabi sa Gabos. Sa aga, pig-expect na matama ang bagyo talaga sa Albay. And in fact, sige number 2 kita ngunyan, ang first district in Legazpi City. Governor, go ahead please. Yes, Tabi. And Henry, talagang deta na maibitaran. Talagang kung di man kita tamaan grabe, talagang sabitan kita. Tama. Sasabitan kita sa analysis na talaga, although ako inofficial, Opo. between Catanduanes and Albay. Yeah, correct po yan, Mayo. Governor. Pwedeng umagi sa dagat, ano? Opo. Sana, kung dyan na, at least, pero siyempre sa wall ang pigitakutan ta, Henry. Ang wall baga, minsan mas makusog. Yep. Lalo na sa first wall, ito ang tiaditan ta, lalo ang first district. No? Now, Henry, sa ngunyan, nakapag-prepare na kita as far as the requirements sa APSIMO, nakita gabos sa mga information dissemination sa gabos sa mga munisipyo as in syudad through their Disaster Risk Reduction Management Council na magpatupod o magpatupad na kang pigisabit ang preemptive evacuation as Opo. early. Opo. So, maugma akong madangog na dakol na mga LGUs na naga-iro na ngunyan this early. Opo. So, sa miman, on the part of the APSIMO, gabos na mga gamit na pang tabang ni in case baga. Sana kita baga, no rescue kita dapat Henry, in times of trouble. Oo. Lalo na kung kasagsagan, medyo delikado, no? Opo. Kaya, pero siyempre nakaanda kita, lalong-lalo na sa mga na-trap, no? Sa mga any eventuality. Opo. So nakahanda po ang APSIMO, no? Pero as much as possible, dangerous baga. Kaya sabi we have to make an preemptive evacuation. Opo. Nabasa ko tabi Gob sa advisory mo sa post mo sa Facebook. Tama ba ito? Before 12 noon, dapat naka-evacuate na 12 Gabos noon. para sa preemptive evacuation? Yeah, sa preemptive. Yeah, Opo. kasi Opo. ang sana magbaralo na para kung okay magkaraong kay Atab. Yeah. Opo. Tapos pamanggis, pili man siguro magbaralo na. Then Maglut- sa aga, ini ang saro sa tuyang na dapat pagandaan, makapagluto man sila para, kasi expect na bagay ni 6 to 8 hours. So kung mag-abot sa tuya kay Atab, Opo. we expected it up to early afternoon. Yeah. No? Yeah. Opo. Opo. Gob, ang kaso bago may nabasa akong advisory from FIBOLCS, may advisory para sa mga barangay for possible flood lahar flow, etc. Sa palibot po kan mayon volcano. Kumusta Gob ang sitwasyon kan palibot kan mayon tangon yan? Nagsakat ka baga po ngunyan? Kano minaging aldaw? Suminakat ka ba Yeah. po? Well, ang pigitakutan tabaga ang mga Albiano, duwa. Opo. Primero, sa mga lahar. Yeah. Ang duwa, so quarry. Kaya baga, Henry,
abang day pamanaguran, kumbaga sa tataramon, dapat umandong na kita. Kaya pag pig-stop na na so extraction, para to give way muna na iluwas muna sa mga stock. Nakulong kay mga stock dyan, Henry. Ano? Ako mismo, witness ako, Henry. Oo. Darakulon, sa ano na sumong darakulang kumpanya, no? Then ako magparamin, sulat ako maging political na naman. Oo. Pero dakulon dyan, Henry, mga darakulang kumpanya, so iba, 5 hanggang 6 ang quarry sites, no? Nagpapabakal sa luwas, no? Oo. Ang Okay, stock man ko file, sa Gob, iyan, sa no? mga stock file, ano daw, di ko alam ko, di ko nahapot sa MGB, di daw ibaba yan tabi kung makusugon ang tubig hali sa mayon. Kaya nga di ba, Henry, so purpose na katong kinuspenta ang extraction para ubuson na ko na sa mga stock. Stock file, okay. Talagang man, Henry, yan buhato nindan dyan. Yeah. So at least makinama, tama na sila magkarulugi. No? Kaya pigsabitan na tapuso na ko na nindo. Ang ngayon, Henry, nakulong pa kami na di-discover. Oo. Nakulong pa mga ararumo na illegal extraction. But anyway, pinundatan na ngunyan sa pagpaluwas sa Bicol, Henry. Tara mo, sa mga kababayan ta sa Masbate, Kamsur, kaya sinuspend ko siya na sa pagpaluwas sa Bicol. Kaya ko ang ibang source. Opo. Diba, Henry? Opo. Ako man sa Albay ang source Pwede man siya pagpakal sa ibang source. Okay. Kaya sa ngunyan, Henry, sinuspend ta pati ang pagpaluwas sa Bicol. Bawal ngunyan. Kasi ubuson ta ko na. Opo. Then, iba pa kami kinakakapiran ng mga quarry sites na dapat pang sa isarado. Sa ngayon, Henry, 10 na tabi ini. And ngaranan taman ini, pag kita nag-lift, ngaranan tagapusin ni na dahil na ini pwede mag-operate. I see. Opo. Tapos yung may mga quarry sites kasi, Henry, na so ngayon kasi na nagka-rediscover, Henry, arwi ang style kang iba. Ano ba ako, may permit ako, may quarry ako sa rong site. Ikaw pa palang quarry ang kisarong saro pa palang Henry quarry site. Okay. Nadaing Okay. itong permit, Henry, because delikado ito. Ito ang maluluho na. Nguyan, Henry, hindi ko masabutan na nakaburilo ini. No? Nguyan, Henry, kung di ko ini ilingon, ako ang matatamaan ka ni Henry. Oo, Kung oo. mangyari ta, pero baga pinabuelo ko. Iya po, Sa kuya ni iya Maluwas. po. Kaya, magayon talaga, maray talaga Henry sa desisyon ta. Yeah. Na mag-inspect ko na. Grabe na, Henry, no? Well, ulitong ko, ano ba ako, Henry, operator ako. Ini ang site na approve. Pero may site pa palang sang tago. Duman siya nagkukuha. May pasigunda. Tapos, Henry, hindi pala ini, parang may mga kuha ini, may uli-uli na. Palit-palit kiresibo, no? Nagkapasurubli ang kiresibo. I see. Abo, Henry, pasurubli ang kiresibo para sa operation mo, makaluwas ka. Paluwas ka. Pero nga nasa kunata nakaluwas sa task force. Opo. Ayan. Yan ang dako lang hapot. Oh. So ang Anyway. Gob, may posibilidad. Anyway, Henry, Yeah. naglihis na kita. Opo. So ini, Henry, sa ngunyan, ang sitwasyon ta sa lahat, yaon niyang permit kasi milyon ang deposit ba ganyan. Opo. Yaon niyang permit talagang dapat, arong kaning magnitude of rain, pig-expecta. Medyo, siyempre, baka ma-disturb yan. Mas maray ng pasiguro kita. Kaya gabos na yaon sa mga danger extended zone, may localized evacuation kita. Opo. Gob, may sufficienting pondo po kita sa Albay para sa disaster operation in case kung talagang tamaan kita ni Upong? Under the rules, Henry, hanggang 3 days, dapat sumistener kita. Okay. Oo. After Oo. 3 days, manog ang DSWD or national government. Opo. So ining preemptive evacuation ta, kaya mo na ining saguton kan mga LGU mayor ano? Governor. Pagiling ko naman. Opo. Pagiling ko naman. Tapos I see. matabang kita kung sa kakayahan ta. Opo. Matabang kita, Henry. I see. Para maugbet tama, lalo na sa mga saradayang budget. Gobay sarong reaction digdi tabi ka sa bago sa mga sa disaster operation tabi dal sa mga munisipyo lalo sa probinsya napapag-urunan po ang garo inventaryo kang petroleum product supply. Takantay po riming baga po kayto narondoman mo na gani naubusan kitang supply digdi. Yeah. Crudo buda gasolina. I do not po ngunyang kung under yan kan local government units para po i-monitor tabi ang governor. Actually, Henry, yan ang pigsabi, totoo yan. Kaso lang, mga porquitos event ini, Opo. may piga po kitang ceiling, so buffer, pigit kita, na dapat ang lugar, pero may buffer. Opo. Pagiling ko naman, baka sobra pa nga ni. I see. Mawaran talaga yan, Henry, pag may gera sa Middle East, yan nagkakulang. Pero ngayon na normal kita, ang mga negosyante, aram na yan, may buffer, minsan nga, baka sobra pa yan. I Ang see. minababa bagay yan, Henry, pag may price hike, Opo. yan talaga tarago yan, nagkukulang ang supply. Pero ngayon na nasa normal kita, kung nigwa yan, dito niyan, talaga nasa buffer kita. Kaya punta talaga yan ipag-monitor, pag nahiling ta na
na pag may gira, talagang lalo na bare months, dapat mag-monitor ang albay. Oo. Gob, di ba Pero yan pinagbabawal? po, so regular na monitoring, ikaw Yeah, po yan. correct. Oo. Kaso bago nabasa ko pag-ihiling ko sa advisory mo, pati ang paglayag sa dagat, ining percenting ini, 100% ang ipinagbabawal po nindo sa lado kang provincial government. Ano? Yes, kasi preemptive nga ni kita. So, Opo. ibawal na ko na inaldaw na. Makabalik na sa nakitang Sabado. Opo. Okay. Yung discretionary tabi, gob kan mga business establishments tabi, may mga pagkakataon Yes, Henry. maganaya o na subagyo, naguruli ang basa sa tawo. Yes. Actually, Henry, kay Monday man ako nakakadiklat. Pili ba ako mandatory? Yeah, correct. Pero ang bagyo bagay resaga pa. Opo. Diba, Henry? Yeah. Kaya di man ako nakakaon sa negosyo. Kaya, so kita sa gobyerno, biglag taki half day para pareho half day mag-prepare kang office, Na, half day man oo. sa arong ninda. Yes, diba? yes, Pero yes. yung mga private kasi, sabi, may mga kanya-kanya maninit. Ang bagay baga sa aga. Depende Harayo sa pa aga. man ngaya, harayo pa man, Harayo sa aga pa man. Pero sabi ta nga ni, Mm. sa mga ibang ararayo, pwede, kung bako necessary services, tawan taman lugar. Opo. Okay. Kaya man ako nag-ibo kay mandatory ta, bako man Iyo, naroon ka, no. kuwan ang bagyo ta, no? Arayo pa man. Yeah, Pero kung opo. yan ang banggi na, obligado kita, no, dedag kita, talagang dedag kita ang trabaho niya. Yes, opo. Governor, mensahe tabi sa mga taga-probinsya Kanalbay. Go ahead po. Yes, thank you DCGB Henry. Inot mo na tabi mga babayan, nagpaluwas na kadakan mga directive ta sa gabos ng mga Disaster Risk Reduction Management Council sa 15 munisipyo asin tulong syudad kan sa tuyang probinsya, and I'm happy na talagang nailing ko very active, nagirero na. Kami man po sa APSIMO, we also do our counterpart, naka-prepare na rin po kami, naga-monitor na kami and on board na kami taon-taon para ma-monitor ang movement lalo ng mga number of evacuees para kung anong desisyon or anong aksyon ang gigibuon ta. Apa. So keep safe everyone. Again tabi, happy kita ngunyan sa trabaho sa gobyerno. Sa private po may appeal ang gobyerno na tawan ki lugar na kundi kumako man sa necessary. Ano yan tabi Henry? Ang mga Apa. necessary tabi Henry sa mga grocery. Yes, Diba? yes. Subang ko nga ni, pwede siya mag-declare kay half day. Ano? Yeah. Kasi pwede magbaga, di ba? Kaya tinawon tamang kilogram. Tabi mga convoy, mga kanya-kanyang rules kasi yan. Iya po. Sana masabutan man. Pero Yeah. sana mag-give way both ways. Kaya subako man mga necessary, sana half day kita para makapag-prepare kita ka, boss. Opo. So, sa nguyan tabi, ang tracking kang bagyo, inevitable na sasabitan kita, ang albay, and hopefully, no, sa dagat inumagi, pero definitely, sasabitan kita kang wall. Yeah. Opo. So, salamat tabi sa inyo, boss. Opo. Thank you so much, Governor Noel Rosal. So 20, makalipas ang alas 8 in morning, tuloy-tuloy ang mga balitang balita. Jimmy, nasalita na sa linya. Good morning, Jim. Yes, BP, maray naga sa mga parantabay. Normalon pa ang sitwasyon kan kaitasan sa ngunyan. Dahil ki uran, banaag ki uran, mainit ang sitwasyon kan panahon tabi sa mga oras na ini tabi, BP. Yan nga nanday ko kusunada, Jimmy. Oo. Pag may bagyo, mainit ang panahon digdi, delikado yan Hindi talaga. nagkukuha kay kulugan na bagyo. Bagyo, Anyway, correct. tabi, BP, Sige. dublyon kong isumada. So, aerial survey me na nakasabay kita together with the APSIMO OIC Chief Rick Mendoza nakaaging Sabado. Tanganing magsirbing giya, diyan niya na nasa proseso ki pagpaibakwar ang mga lokal na gobyerno dahilan sa pero naman sa taas, nag-double check kita sa baba. Agihan niya to man giraray. Ining mga darakulaw na galing na dungawan me, kan na panahon na nasa kaitasan kami lunad kan chaper. Apat na identified ta BP na mga darakulaw na gali, iyo an digdi sa Kamalig, Anuling, mina bugsok yan, dyan sa Misi, Bujaw, dyan sakop Kandaraga. Ang sitwasyon digdita BBP sa taas, nakalaog ako sa 3 or 4 kilometers na. Grabe na ang lang ararom ang gali, and pag uminupag ining mga gilid, so volcan gali, pag uminog pa yan duman sa main gali, magsasarabayan na yan tubig, gapo,
o daga, sa mga kahoy, nyog, iyo yan ang magdadaranin na problema digdi sa mga hababang mga barangay. Ikaduhang gali tabi BP, Opo. boundary kan tumpa kamalig and Maninila inubatan. Dakulang gali man ini na natutumbok o nagtutumbok duman sa Bulkang Mayon. And basado sa pakipag-ulay niya to kay Mayor Kaloy Baldo niya na pagkaaga, prioridad man kan na lokal na gobyerno ang pagpaibakwar sa mga aranidigdi sa mga gali. Delikado ang flash flood. And natutumbok naman ka ni masasabitan para so dyan sa may kaninot bagang bagyong Role nagkagwanin flash flood dyan sa Travesía San Francisco part kan San Rafael. Iyo man giraray ta BBP nakaarungang peligro sa mga lugar na yan. Kaya sa mga nakaantabay sa tuya dahil pamilyar sa lugar, ang DCGB News na mismo ang nakahiling kan piligrong ladarahon kan mga galing darakula na ini asin kaharararom. And apwira ka ini saro pang gali an Maninila boundary kan Masarawag. Iyup an saro pa sa galing dakula na natutumbok man kani ang mga barangay sa ibaba na parte lalo na dyan sa barangay Tandarura nagsabay nga ni sa ipapairarom sa preemptive evacuation taod-taod sa ungo niya na pagkaga. And ang saro pa tabi BP yung mga saradit na gali, iwang darakulang gali, so mga nagbutwa ng bago dyan sa Masarawag, kaya nga nagkakaiguanan in flash flood dyan sa nasabing barangay. So yan ang sumada tabi pipikan na mga na-identify niya itong mga gali, darakula, pasadit, durante kan aerial survey na nakaaging simana. Yan tabi pipian sa itong mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. 8:25 oras mga tugang sa DCGB. Ini po ang hapot sa DCGB ngunyan. Sandali lang. May concern digdi tungkol sa kuryente. Sige po, i-forward ko ini ha. Nasa linya po si Mayor Hisham Ismail, Canlegazpi. Mayor Hisham, good morning po. Good morning po, BP Henry. Opo, Mayor, salamat po sa oras mo sa DCGB. Kumusta po ang satuyang paghahanda sa posibleng pagtama po ni Typhoon Opong sa satuyang syudad? Okay man po, BP Henry, kasapag po, nagkaigwa na po kitang meeting with the 70 barangay captains, with including CDRMO, staffs, and BFT, and PNP po. Kasabay man po ang taga-DNR, Pag-asa, and Philbox natin. Opo. Ano po, na may mga areas po kita yon na identified para sa preemptive evacuation ngunyan pong aldaw o maybe this afternoon? So mga dati po, the usual na mga evacuation centers kang mga satuyang idumaran mga constituentes kang 70 barangays, nag-coordinate na po sinda. Kasabay mo po kasapon, nagpaaram na po ang mga kapitanes sa mga eskwelahan na posibleng magamit na sa evacuation center tabi. Yeah, opo. Kita baga, Mayor, sa South may concern kita sa possible landslide ko kinagkapira dyan. Sa North, lahar flow, tabi, hali sa Mayon Volcano. Medyo dakol-dakol kitang agapan tabi. May timeline po kita para sa pag-evacuar kan mga tao na pwedeng tamaan po kang lahar flow or maginan makusog na paros, Mayor Isham? Yes po. Ngunyan po na starting lunchtime, sagod alas 8 ki Banggi po, dapat po yaw na po. As our instruction yesterday, dapat yaw na po gabos sa evacuation center. Very good. May sufficiente po, may sufficiente kitang sa bagay yun ganit, may sufficiente kitang fundo ta. Garo for 2025, hindi lang ang garo disaster medyo matama sa to yung lugar, ano? Iyo po, ang ano po. Sufficiente man po, pagabot po sa goods, ngunyan pong hapon makura naman po ang barangay para sa goods na pwede po nitang ipakaon sa intang evacuation center po. Kasi ito lang BP, mapagal kaya minsan magpa-evacuate kung pag duman po ka mga constituentes wala pong pagkaon. Iyo baga. Iyo po. Opo. So ang plano po nindo, ngunyan pa lang, pag nagdurma na sila sa evacuation center, ngunyan mismong hapon, igwa na isusupply sa pagitabi kan barangay, ano? Sa mga evacuation centers. Po lulutoon. Wow. I-asigurar po na may laman po ang kapos. Ano tabian, Mayor? Para lang tabian sa mga evacuees talaga?
Iyo po, para po tulungan sa mga evacuees. Sa Yan mga po ang mga prioridad na na mapakaon. Sa mga nagko-cover tabi, day kasarabay dyan sa supply. Pwede po. Pwede man. Pwede po. Pwede man. Hanggang po perang aldaw, for how many days po sa tuyang allocation para sa supply tabi, Mayor? Dakol man po, VP. Alay pa ako nag-hadit. Pag-abot sa pwedeng ipakaon. Ayun, very good dyan. Sa tuya, bagadigdi, expected man hindi pag umunuran mabaha sa Legazpi, di ba? Kaya lang makaskas man ang paghupa tabi kan Mayor. Ano pang advice na tabi lalo na sa mga business establishments tangon yan? Mga business establishments po, siyempre as private, aday ko man po sila pwede diktahan. Yeah, tama. Pagpasarado na sila. Pero as much as possible, kung may oras o kung mag-ibaw na po kipagi dahil magkapiras sa tuyang mga sa indang mga empleyado, pakumala po taga-Legazpi, may mga taga-alay ng lugar ban. So para makapreparar po, kabos na tao, kabos na empleyado, kung pwede po mapauli man po ki-atapatab mo yung naaldaw tabi. Tama, discretion although sa aga pa man bagaan ang typhoon matama, pero kahit ba, di ba, kahit gawin kapitan ka dyan sa barangay 18, may mga, di ba, naman kayo mayor na nagbagyo, so mga tao, yaon sa mall, di ba? Yaon sa mall, so ibang mga, di ba? Tama po. Diba? Opo, tapos na stranded tabi. Yan, siguro maging leksyon tayo yan, adi, sa Saindaga Boss na, pag may maraot na panahon, hindi na mag-standby sa mall. mall. For tomorrow tabi, mapautog po kita ki liquor ban. Oo. Ayan, very good. And kasabay man po, mapautog man po kita ki curfew sa aga. Yeah. Dahil lang po ako makataram kung anong oras, dahil po sa data po ma-eksakto kung anong oras talagang abot kang bagyo. Pero sa pag-ulay mi po kasapon, bit pag-asa, ang sa estimate po around 2 p.m. daw po ang magsakdig sa aga. Yeah, kaso sa agang aga. Magayon mayor na naisip mo, agari curfew tabi para safety gabos na sa harong gabos yan. Ano po, para lang sa Daraga Soltero tabi, Mayor? Para sa ito, sabi ko sa Daraga Soltero lang. Para sa Daraga Soltero lang. Para sa gabos. Para sa gabos. Para sa gabos po. Para sa gabos po. Kaya ako nagkaraw sa imo, maripalo mo ba dyan pagharapon? Ayaw ng gabos, Daraga Soltero, mga teenagers. Para sa gabos. Alright. Sige, Mayor. Sige po. Ang kagayon naman po kayo dahil 2 weeks ago, nag-release na po kita kang supondo para duman sa padagos na declogging and cutting o trimming of branches tabi. Kaya saan naman po, maski pa paano mo yan, maluwag ang mga kali, kasi mga drainages sa mga kanal mo yan digdi sa syudad ng Legazpi. Ayun man ang gadyo, nahiling ko man ang ganito na may nagtatrabaho. So fundo pa lang kayo, hali sa Endo, sa LGU, dyan sa lokal na gobyerno, para sa barangay? Dahil po, hali po ito sa sa Diring Bulsa. Kasabay po ang sa Kuya Vice Mayor and the 17th SP. Opo. Po. For next year po, makag na po kami kipondo para sa pagdiklag and kulitong ko si Kapitan Amorex. Diba sampangan, may klag man ang kali. Masabi si Kapitan Sako, ikaw yan, maglimpya kaya. Amigo ko man kaya yan. Amigo ko man. Alright. So, sa pagkabuhan tabi, Mayor, handa na kita. And ano po ang mensahe tangon yan sa mga taga-Legazpi tabi? Go ahead, tabi. Mas maray na pong preparado kita ka, boss, and maging alert to tabi. As in, mag-ingat. Aramtaman kung di ba sa tuwing lugar. Opo. Dahil na po kita magtagas-tagasang gibagyo kasi iasahan ta as in sa tuyang ipipautog tabi na magigo kitang zero casualty hindi sa maabot na bagyo na ini. Preparado man ang gabos ang BFP, ang PNP, sa tuyang CDRMO. Hindi dahil po kita ngunyan mapautog po kita dahil po talaga kita maka-rescue pag-abot kang kakusugan ng bagyo. Tama. Dahil abot naman po madiskuido sa tuyang mga rescuers. Kaya as much as possible, aramta naman lang kung posibleng bahon, posibleng magka-landslide, posibleng magkalaharo sa tuyang area. Dahil na po kita magtagas-tagasang kipayo, magpasiring na po kita sa tuyang evacuation center. Opo. Mayor, salamat pong maray sa oras mo tabi sa DCGB. Asahan mo na sa agang banggi, nasa 24 oras pong broadcast ang istasyon para sa serbisyo publiko tabi.
Okay po. Sige. Salamat, po, Mayor. VP. Salamat po, Ingat Maray. kita. Salamat. Ingat Thank you po. Ingat. Alright. Thank you so much. Henry Mayor Hisham Ismail. Lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Nasa linya si Angel, kasabay po si CSWDO Cecil Arcilia. Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa kayong mga paraan tabay. Nabanggit VP ang manungod sa ayuda na itatao duman sa mga pamilyang posibleng i-evacuar. Kaso VP, tigapot ko si Ma'am Cecil kung sa indig dito sa iyang opisina nagre-repack. Ito pala VP Henry, may pasistema ang CSWDO manungod sa tatao na ayuda. And para masabutan sa VP Henry, makakaibahan ta po ang pamayukan City Social Welfare Development Office ng Legazpi, si Ma'am Cecil Arcilia po. Ma'am Cecil, good morning po. Nasa ibong na linya si VP Henry po. Good morning, Dr. Cecil Madi. Maray na aga. Good morning, BP Henry, may padi. Isus Asin sa gabos na naghihinanyog kan DCGB. Long time no si Madi ah. Long time no si ah. Saro sa pinakamagayon kong madihon. Ay, salamat sa Diyos. Yan talaga nag-claim ta. Okay. Sabi ni Mayor Tabi, kahurong ko palang kasubago, munyandang hapon, may i-release na ng mga supply para Tabi sa barangay. Tangani na pag-abot kan mga evacuees Tabi, igwa na sinang makakaon Tabi, Amadi? Ano pang latest kan? Kumusta po sa indong opisina? Tagari, kamong in charge Tabi kan sa CSWDO? Yes po, BP Henry. Ang samuyang opisina po through the city government, CSWDO, with the support of the city government, with the city mayor. Ready na po ang satuyang relief goods na itatao ta initially sa satuyang mga barangay officials. Opo. So the barangay officials, ano po sa punong barangay, as per instruction, na pigtao ka sa tuyang alkalde. Okay. Na sa preemptive evacuation, tauan na mo na initial na food relief at sa tuyang council para sila po bagaan mahiriro. Council and their team, ano po, pinagsasabi sa council, yung panel, and et cetera, na nagtatapang sa ito. And ready naman po yan sa MUYA for release today. Opo. And sa MUYA pong mga social workers in charge, ito po kita si 5 social worker in charges na naka-assign po per barangay, per cluster. Cluster ni po siya sa CSWD para dahil po sa ang satuyang pagtaukang serbisyo sa mga kapitanista. And di po sila kasi as per our instruction nga ni po, through texting po or upload sa inda na sila po ready na magpakan po. I see. So yan po, initial po lang yan, habang ko pa po yan sa mga evacuees, kundi po, para klarado sa tibaan, pag nahiling kan mga evacuees, natangay sir kapitan nagkakao, natangay ang niya batang nagkakao, nagkita niya ita. Kasi, as per, ang ano po kan evacuees, sila po, initially, madara man po baga sila magkaon. Kasi once na mahali ka sa harong, madara ka pa. At kita po, ang city government, may preparaman po kita sa inda na magkaon. So mga legit pong evacuees. Yes, Bako po ito affected lang po ha, kasi iba po ang evacuees affected. Pag sinabi kang evacuees po, so talaga ito pong nagduruman sa mga public evacuation center, which includes the multipurpose hall, the school, or the barangay hall. Madi, tama ba? And then, private houses po considered. Yan, very good. Yan ang follow-up na hapot ko sa imo. Maski nga digdi sa DCGB, may minasara ka tabi digdi para mag-evacuar. Meaning, ililista dapat iyang kang barangay. Tama? Buda, may mga naka-star dyan sa pribadong harong, mga nearby, mga neighborhood. Pag nag-accommodate sila ki-evacuees, dapat ito po nakalista, tanganing matawan ng kitabang. Ano? Opo. Yes, and magayon. I-clarify ko din po, about po sa private houses, dahil po included ang nagpadagos. Yeah, correct. So nagpa-star, so tag sa diri kang harong. Yari ka, nagpadagos ka sa harong mo, dahil ka po included duman sa list, natatawan kang relief. Kasi ano ta po pa yan, na ikaw, you have the generous heart na willing ka na magpadagos sa inda, may kakayahan ka din na
may space ka para sa safety at security ka sa inyong neighbor. Yeah, magayon po yan. Mas klarado ha. So nagpa-star, so nasa katanda kay ba sa lista. Ang ililista dapat, so nagsakat, so nag-evacuate duman sa pribadong harong na ito. Per family. Per family. Household. Per family. So tama-tabi madi, regardless kung ano yan, private houses, private ngayon, balibaw nga sa establishments ngayon, nagpadarago siya, dapat aram kang barangay, kasabay po sa lista itong mga evacuees na ito. Yan, very good. Basta po private, it's considered siyang safety place. Yeah, yeah. Safety, ang place niya duman, safe po siya sa tutuyang mga constituents na dadagusan nila. Kasi after po kita duman sa safety po nila, tama. Kaya ang kita nagpapa-preemptive because hindi po after kita tulog sa food, kundi after kita duman sa safety, yan po mag-sinasabi na permi, safety and security sa ining mga ano. But for sure naman, pag nag-evacuate na, may release na. So, ngunyam pong aldaw, mapo na mag-release kan supply tabi para lang sa mga evacuees. De pwede sa ibang barangay. Tama, Mayor? Tama tabi, Madi? Yes po. Sa gabos na 70 barangays po, naka-ready na po kami para po mag-release duman. At tawtag lang po siguro mga basta mo niya, na agama po na kami ata. Pag-release duman. Divide me pa din po ka lang ito. May large barangay, may small barangay, at may medium. Opo, okay. Ayan. So kami na po sa decision kung asita itong mga large, medium, and small barangay. Kaya nakadepende naman ang release na ma-receive sa county. Opo. Okay. Madi, salamaton tabi. Ingat ka mo ha. Good luck tabi sendo sa enong relief distribution. Ingat po kamo permi. Thank you. Siri man po sa Indo tabi. Servisyo po kita permi. Yan kami. Yan, kami para po sa kaaraman ng publiko. Pag-aral po kayo ni, yan po kami digdi sa opisina. Sabado, Domingo. Wala po kaming holidays and weekends pag in case of disaster. Okay po. Madi, salamat. Salamaton. Angel. So yan, VP Henry. Si Ma'am Cecil Arcilia, ang pamayo po ka na City Social Wealth and Development Office. Pero tawag ko yung VP sa pagpuon ka na sa indang distribution ka na relief items duman sa mga barangay. Basado naman nga ni sa cluster ninda na distribution po ka ni digit sa indang opisina. Okay. And VP, ang mga storya pa hali sa luwas, Angel Mustaza, DCG. Salamat, Angel, sa report. Basta Morning, Henry M. Hello, good morning. Hello. Ay, naputol si Joker. Okay, ito na. Sandali lang. Reaction muna, Ronald, na mga-commercial break kita. Hello? Ay, hello? Napuputol si Joker. Paano yan? 8:40 na sa Pilipinas. Standby Karen. Magbabalik kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider.
pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at
baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Nagdadamot ka mo sa DCGB. Yes. Always number 1, always at your service. Oras natin, 9 minutes. Bago po mag-alas 9, nasa linya po si Karen Ala. Ate Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry, nagtutoo naman sa mga oras na ini na deployment sa mga personalized kan Legazpi City CDRRMO para iyan sa preemptive evacuation kan mga residentes na nasa high-risk area na kan sa indang barangay sa syudad ng Legazpi. Sa presenteng pag-antabay kan DCGB News of Ina, may mga tig-arasay na asin nag-aarasikasin ng mga personahe pasiring sa mga northern barangay, southern barangay kan syudad, pati na sa mga barangay na nasa pamitisan kan mayon, asin ining mga nasa coastal area kan syudad ng Legazpi, pananing formal ng magpaisi aling anong sa mga residentes sa paagi kayo ng megaphone na dapat bago ining alas 12 Okto, luway-luway na ining mag-airero pasiring sa mga evacuation center bilang pag-anticipar sa nag-aadang-adang na paging upo sa agang Biyernes. Pero sabi nga iba ka dito, hindi kasi bago ni Mayor Tushad Ismail, maski hapon, nausod pa ang preemptive evacuation. Mantangday pakitang nato po ang eksaktong datos kung siraan talagang mga i-evacuate sa mga high-risk areas sa Legazpi, dahilan sa magdidepende pa yung VP Henry sa pinakahuling datos na makukuha ang City Social Welfare and Development Office. So, padatos kitang nakantabay dikit sa mga latest developments like iyan dikit sa Old Albay District, Karen Ala. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M.
Alright, sige. Manong Ed Lovendino, maray na agad tabi sa imo. Good morning. Pwede giraray tabi mahagad kitabang mo asin sa DCGB. Napodan ang Legazpi Water District wala kibulos tubig sa Purok 7, Seaview, Subdivision Boragwis. Tama tabi mano. Manong Ed. Kauron ko na tabi si ano yan, si ngani ni kauron ta Jim Rico Salazar. Pigaayos na. Before 12 noon, ngunyan pong aldaw, maabot ang supply tabi nin tubig. Yan, alright? Tabi ano, sa issue kan pag-issue nin pag-suspend din private sektor, ano daw po kung ang mayors o si Gob na naman ngaya mag-suspend. Halimbawa po, ngaya after kaining bagyo, magkaigo meeting ang provincial government kina mga private businesses kay ba so ACCI po ba adto? So Albay Chamber of Commerce something na magkasundo sinda na magkaayo man ki jurisdiction ang probinsya sa pag-suspend in work sa private sector pag may bagyo para makaiskusar man lamang sinda sa sadirindang harong lalo na kung nagbabiyahe pa kaya rayo ang public transpo o bako medyo diit man ang nagabiyahe. Suggestion lang po. Very good. Salamaton po sir or ma'am, ipaabot ko po ini ha. Good morning Henry, pwede mag-request ng orasyo imperata bawat ora. Ayun na po, pig-implement mo na po yan na orasyo imperata, oras-oras tabi. Buda, sa rupa, iyan pong orasyo imperata, dahil mong pigahalian, pig-play mi po ang kada udto. Udto, alas 5 nin aga, buda, alas 6 tabi, Ronald, ano, buda, sign off. Yan, dahil mong po pigahali yan. Durod-diretso po ang pag-eri ka yan. Alas 5 nin aga, alas 12 nin udto, alas 6 nin hapbanggi, buda sign off. Durod-diretso po yan. Tabi, kulang ang, sandali, so advisory da ni Jimmy, ano nga ni ito? Nawara lugod. Advisory ni Jimmy, haling Bulkan Balda tabi sa may salugan engineering, grabe man ang baha. Yan, okay. Good morning sir, hapot ko tabi sa to ang sentro kan bagyo. Okay na po, diniskosta na po ini. Tatamaan po ang Albay. Ang bagyo as of now, magi po between Catanduanes and Albay. Pag tuminagian dyan, halos gabos mga tugang na Bicol region tabi, probinsya kan Bicol apektado. Ang radius na po 450. More or less 900 tabi ang sa iyang circumferential. Okay? Yan tabi ha. Anyway, baka may mga changes dyan na 11. Tatamaan bang tabako kasi may palayan kami? Opo, first district ngunyan tabi, signal number 2 sa tabako area. Tatamaan po yan. Good morning sir, makulog sinda payo armo. Okay na to. Kanina paglipas, okay na. Bata importante yung tubig, pakulog sinda payo aram na may maraot na panahon, itinuloy paninda dahil nasa napig palipas hanggang sa makalampas na muna sa bagyo. Bata importante hon ang tubig at siyan kaan malabugo na ang tubig uyan na plus. Iyo po. Iyo ko ang point ko. Dapat ko dahil na muna pig-cancel na muna after na lang ko kan bagyo. Tama, Ronald? So, paglimpya, pwede man ito iakwa na muna. It just came into realization that not only climate change causes massive flooding throughout the country, it is the rampant corruption of the politicians in our country. Mas sarong politiko na climate change adaptation ito pala mabaha, tapig, kurakot, ninda sa fans. Alright, sige, reaction ito kan mga listeners ta. Good morning, tabi, igwan, tubig ka, sumaluyahon pa. Yung nga sarong may tubig, may bumba ko, may deep well ako. Tabi, kaya lang, hiugakan ako magbumba ka sa bagong aga, kaya di pa ako nagkarigos. Si Shara, preskong-presko si Shara. Sa Shara pala, may sadiring water district. Matibay ning akin, nene. Kaya, ano nga ako, yun, di pang awarin nga ako, sir, nga nagsukray. Kaya, hello? Hello, babes. Good morning, babes. Marinaga. Makiumapot lang, tabi. Ano po ito? Ano yan pumping station ta nagagana? Dai. Taong day man sa nagagana, inismantil na yan, nakaulang as magbulos ng tubig. Ayos, unda. Aluyo ng inayusan. Inhale. Ano sa mapakinabangan tabi ang babes? Aliw na naulang lubog na pagbulos ng tubig. Inhale. Exhale. Ayun baga. Iyo, tama ka man dyan. Na-reduce naman rin sa tubig na na-stack o sa Legazpi na nagkabulos na sa layo ito ng pigagian. Yes. Ayos unda, tabi. Ayos unda. When? I do not know. And then,
exhale. Exhale. Inhale. Yung masyada tayo, babes. Bye-bye, babes. Thank you. Di ka nakamali siya, Ronald. Ang apunan ming duwa, babes. Di ka nakamali siya kaya. Diba? Ang harapunan, ili nga, ang hapon ka ito sa kunamigo ko, babes. Si Paring rin, nag-I love you sa kuya. Ano ang haraputan ko niyan kan magsyuruta. Iba, ako ko. Ma-relax na ako ginatalas 9 na. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Maray pa ang iba ta nagkarigos na. Ako tabi, makarigos pa sana. Pero okay man. Mabumba ko taton paguli ko. Karigusan ko kipurte yun. May bumba ko duman sa arong dipwel. So, kailang mina. Ang braso ko, minadakula pag sige ang bumba ko. Ki tubig. Kung sara-sara, maray ang buhay talaga kayo ni Palan. Bakit may water district ka sa arong ninda? Aling nga sir sa daga ang tubig. Kung kaya kaming linya ki tubig. Ano man? Di ba yun? Madalang ko dong style ni Shara. Ngayon na, kung nagkarigos ka na, yun na nga po. Isa na nga po nga nasukray. Ang medyo mababloy si Nicole na Nicole, gari. Di daw ini. Gari may problema si Nicole, ha? At ang mga buro boyfriend nan talaga, guru girlfriend na anak ko. Pag stress paan sa buhay, pasalamaton ako John tanak Ronald tanak agum na ako Ronald. Kung di ako gayon nag-agum, inda. Magsalita talaga ako nakaagum sa kadakulan mo niyang pwedeng pagpilian. Goodbye, mabuhay. As it warms your